сәлем, қалайсыңдар? От магазина до магазина, деп магазинге қарай бара жатырмыз. Мынау екі ит менің артымнан жүр, менің тіл хронитерлерім ғой. Біреуінің аты Ақси-шмақси-мақси, а біреуінің аты Тузикамын. В общем, бүгінгі видеода не істейміз, достар, білмеймін тағы да. Қызығымыз влогымызды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Бүгінгі видеода, достар, сол үшін лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар обязательно. Комментарияға жазып өтіңіздер өз ойларыңызды. Ақси-макси-шмакси, қасында жүгіріп жүрмейміз. Тузик же эту алды гонка, давай Тузик, амгон жаса, амгон. Екке салса Тузик, екке сал, Тузик осып кетті. Ақси қалып бара жатыр. Екеуін енді мен осып кеттім, достар, көрдіңіздер ау, мен қатты жүгіреді екен. Опа! Не деген кадрлар кетіп жатыр. Магазиннен нанымызды алып шықтық. Аксель қайда кетіп қалды Тузик? Аксель потере алса? Аксель исчез, пропал, ана жаққа қарай жүгіріп бара жатқанын көріп қалдым жаңа. Аксель, ма, камон, камон. Бел кел Аксель. Табылды Аксель, ана жақта үйге қарай жырт қашып бара жатыр ғой, қорқады мындай жақта жүруге. Сразу үйге қарай өзі кетіп қалады екен. Ал Тузик ол до конца күтеді ғой, Тузик деген ол верный друг қой, верный ищи, другий ищи. Бәрі кел, үйге кетіп бара жатыр ғой, жынды ана жақта үйге ма, келетін ойда жоқ оның. Қарап қояды екен. Ух ты! Ма, Аксель, кір, ей, кір! Кір құрысын, не істейсің далада, не бар? Жаңа үйге безіп қашып бара тұрған ғой. Мына жақта бізде Насти қонаққа келіпті. Насти, привет, ішке! Үш ит қайтадан жиналды. Нан алып келатыр мыйға. Жоқ, нан жейміз қазір. Ой, жүр, Аксель, енді үйіне апаратық. Неге түсіп кетті? Ей, ей, жын! Шұңқаға түсіп киіндеп жүр ғой мына психне нормальный. Ой, көзіңе қарамайсың ба? Тозик жүр қасында. Динара нені апаратын жіпке байлап, ато бармайды. Біздің үйде жүреді Аксельда. Болды, үйіңе қайт енді Аксель, жетеді ғой біздің үйде жүргенің осы уақытқа дейін. Акси, Макси, Шмакси, камон. Динараның үйіне келдік ал. Осы сенің үйің, біздің үйде жүріп кетті. Бір келе. Тозик те жүр, мына жерде. Салам алейкум. Ал Аксель жібер деп атыр, үйге қайтам деп атыр енді. Біздің менюіне барғысы келіп жатыр, достар. Динара, приветушки, приветушки, приветули. Тозик, әңгіме айт, что там? Әңгіме айт, Тозик. Дауызына тығып жібереміз. Акселді үйіне тастап кеттік, болды. Мынау сол жіпті Акселді алып келген. Тозик амана екеуміз үйге қайтып бара жатырмыз. О, ана жақта менікіндей, менікінен кейінгі жайыз тұр. Нақтырақ айтатын болсақ, менікі 160 кузов болса, анау 190. Солай ма, Тозик? Ісіне отырыңыз, өзік бүлдірейін деп отырып, ой, ой, ма, вообще Тузик әңгіме жоқ, Тузик, 190, лех, сол, джес, 300, құсай ма менікіне, почти айнымайды ғой. Так, енді мынау Лексусты кішкене обслужить етшерік, достар. Лексусты ашамыз, ашық тұр екен ғой. Опа, ана дейміз да. Мынайындай жерде бізде капотын ашатын жер бар, сонымен капотын ашып жібереміз да, алдыңғы жағына жүгіріп барамыз да. Так, мынандай жерінде бүйтіп көтеретін бар, соны тақ басамыз, достар, мен көріңіздер ма? Егер осында Лексус алатын болсаңыздар, біліп жүресіздер. И былай көтереміз. О, мысық кетіп бара тұрған жақты көріңіздер ма? Шаң-шаң мотор бір тазалап тұру керек еді. Бай қойшы бірақ. Так, майын тексереміз, достар. Ол үшін мынау шурупты аламыз, шуруп дей ма, короче, тақты көтереміз да, майын көретін боламыз. Май бұда дейтін түбінде екен, қараңыздар. Но сүртіп тексеру керек, қазір май құю керек. Бұл машина менде май жейді, достар, если чо, май жейтін көлік. Сүртіп қайтадан салып, қайтадан алып көреміз. Көріпсіздер ма, май минимумда тұр, фокус ұстамай тұр, одан фокус ұстамайды ғой. Былайынан көрсету керек па? В общем, көрініп тұр ғой, без фокуса көрініп тұр ғой. Минимумда тұр, қазір біз бұл машинаға май құятын боламыз. Арт жағында май жату керек па? Иди, о, кола, виски. Мынандай бар менде, білесіздер ма? Мынамен не істейтінін білесіздер ма, достар? Бұмен ойын ойнайды, Free Fire ойнаймын мен бұмен. Мынау майдың жатқанына 10 жыл болды, осы майды құя саламыз. Бұл бізде дейтін Toyota 530 деген май, короче, 530 деген, солай ма?
Салам алейкум, алейкум, салам алейкум. Мына не жерден қоятмайды, қазір бұлайынан ашамыз, қолымыздың бәрі май-май болады. Опа, деп крышкасын бүйтіп аламыз. Аха, енді бұны мына жерлерге бүйтіп қоя тұрамыз. Еш нәрсе болмайды. Енді мынау тесікке май құямыз. Бәрін төгіп шашып қояды, Нұр Ченелдің опыты жоқ Нұр Ченел. Так, опа-опа, әдемі-әдемі кетіп атыр. Чотка. Құйылған тема кайф құйылады олмай деген. Әзір примерно осын бәрін құйып тастайтын шығармын деп ойлаймын, өйткені мен дейтін трассаға шығайын деп отырым, трассада дейтін майды вообще көбірек жеп тастауы мүмкін. Ну, тоқта. Бірінші тексеріп алайық, вообще асырып, максимумнан асырып жібереміз тағы да. Опа деп көреміз шуфты. Так, средний, нормальный, а? Или бәрін қойса бола ма? Так, бәрін қоя саламыз, достар. Әдемі кетіп отыр, қоқ-қоқ-қоқ ішіп отыр. Май жақсы жейді ме машинам бар ғой андай капризный емес любой майды жей береді қандай май құясың соның бәрін жей береді ғой короче сондай машина көріп пе болса да осы болмаса да осы міне максимум мына жерде линиялар тұр достар осы жерге ған жету керек қой максимумда тұру керек қой негізі ну средний бола береді че там мишкобай не істеп жатсың мишкобай қолды істеп жатыр ма мишкобай кайфовать етіп жатыр мына жерде мишкобай жерге түсті Давай, пока, Мишка, давай. Аха. Қара кейбересің? Кейберім. Москвадан келген сыйлықтар ғонан бәр қараңыздар. Нау дейтін Астанадан келген, Москвадан келген. Бұл дәрі, бұл Тараздан келген. Мынаны жаңа Досым Жан деген ютубер сыйлап жіберген. Наровным месте Астанада тұрады екен. Сендерге сыйлық. Мені еске аласыңдар осыны көріп деп осыны сыйлап жіберген болатын өте керемет қараңыздар астана нұрсұлтан қазақстан болып отыр ғой шын стилага сэм болып отыр достар қараңыздар ебай не деген стил десеңіздерші жап жасыл қалай дерті ма ау радио достар радио тыңдаңыздар как всегда Мынау дейтін достар, мен оқыған колледж Парасат деген. Осы колледжде оқығам, жаңа өтіп кетті қой ана жақта. Динара апайымызға очки таңдап отырмыз. Динара апай енді сабақ бере ма? Очки тағып алып. Иә, бұл зренияның очкилері, қаптаған очкилер қараңыздар. Осы жерден қазір біреуін аламыз Динараға, достар. Балықтар жоқ, қараңыздар. Но алтын балық па типа? Оптиканың ішінде 100 сағат жүріп мынадай бір очки таңдап алды динара қараңыздар мынандай бір нәрселері бар и және де алок боламын дей ма бірнәрсе дейді мынандай бір нәрсе қараңыздар тоже киіп алыпты базары жоқ дерзкий там мен киіп көрсем бола ма маған киіп көруге бола ма қарындас на свой не кидаешь да бич опа во міне достар қалай дерзкий ма мощь па мощь маған жараса ма дико алок болдың ба таза алок болғансың ғой достар дикона екеуміз офисқа жейтін заттар алып жатырмыз қараңыздар достар анау мынау ато дейтін болмайды офиста дейтін қарын ашады деген сияқты че там динара не іздеп жатырсың мына жақтан горох бандуэль жақсы көреді әйтеуір динара емае мынаяқта динара енді тура мен сияқты сниферсін қыстырып алыпты не істеп жатырсың басыңа маска киіп басыңа коронавирус шығып кетпесін деп жатсың ба ободокты ұмытып кетіппін қазір достар біздер енді динара екеуміз не істейміз білесіздер ма динара екеуміз видео жазамыз динараға фри файр маған стрим жасаймыз достар фри файр түсіріп болдық достар топ один ала алмадық сайтан алғыр енді бір жерге түсіп бара жатырмыз білмеймін ой давай ойнау керек ойбай құрсын достар не істеп жатырсың диконай үстін сүртіп жатыр йогурт жеймін деп йогуртын шашып алды 5 пакет жеп алдық достар и келінжан көріп отырмыз всегда келінжан көріп отырып шай ішеміз ғой біздер дейтін солай ма дико қызық па иә мынандай бір түрлі нәрсе жеп алдық достар ашты екен аузымызды ашып жатыр орнымызға отырайық та стримімізді бастайық так анау маник не үшін ашып қалған қосыл көрдіңдер ма магия GTA-да тұр бәрі істеп тұр ма тексеріп қояйық газды басамыз анан бірге салу керек екен ғой былайынан бірге саламыз и газды басамыз а сепленнен басып салу керек екен ғой бұрамыз оңға қарай ойбай қатты бұрып жіберді қой достар базар унет осындай ойын қалай ұнап жатыр ма қазір дрифт жасайын ба достар сіздерге арнайы дрифт көрсетейін ба қараңыздар рульдан көрсетейік та иә мынау солға қарай поворотты әдемілеп тұрып бұратын боламыз сепленнен басамыз солға басамыз опана
ё-моё, ё-моё, всё, болды. Дерзкай деймэ, жалпы? Мамма мия, достар, 2 сағат стрим жасап бітірдім стримді. Қараңыздар, қазір көрсетемін. 2 сағат аузым жабылмай сөйлеп отырмын. Міне осындай сақтап қойдым, удалить еткен жоқтым. Көре берсеңіздер болады, қараңыздар. Артқа қарай барамыз, ем аяқты адамдар бір-бір мұжып өлтіріп жатыр. Ойшым, жарыстым, қырылыстым, дрифтовать еттім, бәрімен гонкаға қатыстым. Короче, өте қызық стрим болды. Көрсеңіздер болады, қараңыздар. Алдым уақытта осындай стрим жасап тұрайын ба? Нұр Channel арнасында. Айтып қойыңыздар. Мынау шашты жуып алу керек. Бүгін план бізде былайынан, короче, достар, мен дейтін Алматыға кетіп бара жатырмын. Алматыға барып бір зат алып қайту керек зат өте компьютерге видео жазғанға. Бұл болса дронды сатып алып қайта салатын шығармын, сол Алматыда бәрі бар ғой деген сияқты. Сол енді достар, бүгінгі видеомыз осымен аяқталады. Қазір басымды патыр-пұтыр жуып жіберемін, кішкене дәріске болып шықпаймыз, шықсақ та, иә. Качок екен ғой, качок. Ай, дұрыс емес, маған мынау керек қой, кетсін. Мен мынандай клеермен деген шалқыммен жан басында реклама емес, вообще реклама емес. Қойду! Бодибилдер Нұр Ченел, уе, бой! Құп көтетін бар, мәрдерменіздер андасын қосында болып тұрады негізі, а? Ёжик болдық қой, достар, ёжик. Қолымызға фенді алып шашты кептіріп прическа жасап жүрмейміз. Дерзкий, мерзкий, шмерзкий. Мерзкий емес, нормальный. Қалай қосып жет бұл әлені. О, кепті. Кептіреміз, кептіреміз по плотному. Качок, нағыз качок деген осындай болады. Чо там? Сосқан шақырғандар бар ма? А, не деген шаш болды мынау? Но базар жоқ, өсіп кеткен мойындаймын. Енді не істейміз, енді аламыз. Потом келген соң, Алматыдан келген соң аламыз. Дерзкий болды ғой, достар. Вообще маған парикмахер болу керек сияқты, прическа жасап беретін. Қарайсың, әшейін фенмен ағайын ау деп дерзкий қыл жерген соң, ой, өз өзіме сынып жатырмын да, анда-санда сөйтіп тұратыным бар, достар. Ал давайте осымен бүгінгі видеомыз аяқталды. Мына телефонды лақтыра салайық, керегіміз жоқ осы телефон. Ал давайте не істей аласыңдар, кәні өлең айтыңдар. Мен өлең айтсам бола ма? Айта бер. Сенің маған тәңірім өзі сыйлаған, сен жыласаң жүрегім бірге жылаған. Бітті әжімді өзімді күтпесем жарың, жүрегім менің кеудеме сыймаған. Қашық болып жүрсің бе өмір әлемді? Ой, молодец, әкес болды. Молодец. Ал енді сен айтасың ба? Жоқ, айтамын. Сен түсесің ба? Давай. Не айтам? Білмеймін, бір нәрсе айтсай. Таппаған. Не істей аласың, не істей аласың. Приседание жасап, приседание. Отырып тұрасың ба бүйтіп. Бір нәрсе істеу керек қой, айтпайсыз салмаймын. Сен сөзің ба? Сальто айналасың ба? Болды, е, тормоз екенсің, молодец. Давай, мен сұмыз. Кел, давай. Не істейсің? Ұялтырсың ба? Все, болды. Ұялшақ подписчиктер.